Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Каҫхи шухӑш каялла, ирхи шухӑш малалла теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та хаклӑ телекураканӑмӑрсем эпир сире телейлӗ самант сунса ирхи шухӑша, паллах та, умри тӗллевсене кун ҫути кӑтартас шухӑшпа ҫеҫ малалла тӑсма ыйтатпӑр. Паянхи кунӗ те, ҫак асамлӑ ирӗ те сирӗншӗн питӗ лайӑх пултӑрччӗ. Пурне те ырӑ кун сунатпӑр. Пирӗнпе пӗрле ҫак сехете ирттерме йыхравлатпӑр. Нумайӑшӗ савӑнать пулӗ урамра уҫӑ сывлӑшпа сывлама пулать тесе чӑнах та кӑштах сивӗтсе пӑрахрӗ иртсе кайнӑ ҫумӑр хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӑмӑлсем лайӑх пулмалла ман шутпа. Начар пулсассӑн ир пулсан кӑларӑм пулӑшать сире юлташсем. Телевизор сассине вӑйлӑрах туса хурӑр, телевизор ҫумне ҫывӑхрах пырса ларӑр тата алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр. Яланхи пекех сирӗн комментарисене кӗтетпӗр эпир. Паянхи ир нихҫанхинчен те ытларах пирӗн калаҫӑва халӑхри каларӑшсем кӗреҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн япӑх ҫанталӑк ҫук тесе калаҫҫӗ ҫапла вӗт чӑнласах та тусӑмӑрсем. Паллах, паянхи ир те, ӗнер каҫпа та хӑш-пӗр кинемейсемпе мучисем чылай кулянчӗҫ пулӗ. Пахча ҫимӗҫре, кил-тӗрӗшре ҫак аслатиллӗ ҫиҫӗмлӗ ҫумӑр ҫунӑран йӗркеллех пултӑрччӗ, тӗрӗс-тӗкелех пултӑрччӗ тесе тем пекех кӗлтурӗҫ пулӗ тетӗп. Тӗрӗс-тӗкелех пулӗ, лайӑхах пулӗ тесе шанатӑп. Ҫапах та ҫакӑн пек ҫанталӑк пурри те вӑл пире мӗн тума та пулсассӑн кирлӗ тесе палӑртса хӑварас килет. Ан кулянӑр, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать. Паянхи ир эпир сирӗнпе ирӗклӗ, уҫӑ та таса сывлӑшпа сывлатпӑр. Ку чи пахи тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пек хӗвелӗ те пултӑр, ҫумӑрӗ те ҫутӑр. Пирӗн телекуракансен кӑмӑл-туйӑмӗ те яланах ҫӗкленӳллӗ пултӑр тесе палӑртса хӑварас килет ир-ирех. Юлташсем, халӗ вара сире эпир ҫӗнӗ кунпа тӗплӗнрех паллаштармалла. Тархасшӑн паллашӑр. Кунран кун рубрика сире валли Алексей Александров Элтияр йӗркелесе хатӗрленӗ ҫак рубрикӑна. Итлетпӗр, тимлетпӗр. Халӑхсем хушшинчи шайра парламентариллӗх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1923 ҫулта Чӑваш Республикинчи Канаш ятпа ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗ. 1960 ҫулта Сосновка Чапаевски тата Кӑнтӑр таврашне Шупашкар хулин хутлӑхне кӗртнӗ. 1972 ҫулта Шупашкарти сывлӑха сыхлас ӗҫӗн хулари васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан сыватмӑш уҫӑлнӑ. 2009 ҫулта Шупашкарта чӑваш халӑх поэтне Александр Галкина халалласа вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакнӑ. Шупашкарта 1951 ҫулта техника ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Матвеев профессор кун ҫути курнӑ. Кунран кун рубрикӑна эсир паян сирӗн пурнӑҫра пулса иртекен пулӑмсемпе пуянлататӑр пулӗ тетпӗр туссем. Тепӗр хут пурне те ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тесе сума сӑватпӑр та ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлни пирки пӗлтеретпӗр. Паллах, ҫанталӑк патӗнчех чарӑнса тӑрас килет Дима. Ҫак ҫанталӑк нумай руль умӗнчи водительсене ҫӗрлехи каҫ чӑрмав кӳнине интернет тетелне кӗрсессӗн ӑнланма пулать иккен. Ҫапах та ан кулянӑр хӑвӑр чӗрӗ сывӑ пулсассӑн савӑнса кӑна тӑрӑр тесе палӑртас килет манӑн. Ҫул-йӗр тенӗрен, водительсем тенӗрен ҫуллахи тапхӑрта тимлӗхе ҫухатнине пула е ытти сӑлтавсене пула ҫул-йӗр ҫинчи илемсӗр ӳкерчӗксем куҫ умне тухнине час-часах курма пулать. Ҫавӑнпа та паянхи ир эпир сирӗнпе, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки сӑмахлас терӗмӗр. Юлташсем, эсир ытларах ҫуран ҫӳретӗр е тӗрлӗ ҫул ҫӳрев хатӗрӗпе усӑ куратӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра хӑшӗ меллӗрех-ши, усӑллӑрах-ши, хӑрушсӑртарах-ши, мӗншӗн? Сирӗн шутпа регионта тата мӗнле транспорт пулмалла? Тепӗр 50 ҫултан эсир мӗнле йышши транспортпа усӑ курасшӑн? Ҫак Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ҫакӑн пирки сирӗн комментарисене эпир кӗтетпӗр, тархасшӑн кӗрӗр ҫырӑр. Ман шутпа паянхи тема тӗрлӗ ӳсӗмри телекураканшӑн ҫав тери актуаллӑ. Ма тесессӗн 21-мӗш ӗмӗрте уйрӑмах ватти те, 18 ҫула ҫитнӗ хастар яш-кӗрӗм те алла ятарлӑ руль умне ларма хистекен правана илсе ҫул ҫине тухасшӑн. Ҫак ҫул вӑл темӗнле асамлӑхпа илӗртет, ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та те тимлӗхе ҫухатнине пула, те ытти вак-тӗвек ыйтусене пула ҫул ҫинче тӗрлӗ авари пулнине курма пулать. Е ӑнсӑртран ҫула ҫитмен ачасемех пурнӑҫран уйрӑлнипе тӗл пулма пулать. Шел пулин те, ҫакӑн пек ӳкерчӗксем пирӗн пурнӑҫра ан пулччӑр тетпӗр. Ҫавӑнпа та паянхи кӑларӑма телекуракансемшӗн усӑллӑ тата профилактика енчен ҫав тери кирлӗ кӑларӑм тесе шутлатпӑр. Паянхи темӑпа эсир те хастар хутшӑнасса, хӑвӑр кӑмӑл-туйӑма интернет уҫлӑхне кӗрсе ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнне тупса юлашки пост айне шухӑшӑрсене вырнаҫтаратӑр пулӗ тетӗп. Хальлӗхе эпир сире ҫӳлти вӑйсен сӗнӳ-канашӗпе паллашма ыйтатпӑр. Милена Алексеева гороскоппа паллаштарать. Сурӑхсен паян укҫапа ӗҫленӗ чухне питӗ тимлӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен йӑнӑшас хӑрушлӑх пур. Каҫпа туссемпе тӗл пулса калаҫса ларма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Вӑкӑрсем паянхи кун робот пек пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсемшӗн паян пӗрремӗш вырӑнта ӗҫ пулать. Анчах та кану вӑхӑчӗсем пирки манма кирлӗ мар. Ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулӑр. Йӗкӗрешсем паян вӗсене ӗҫтешсем мӗн каланине йӑлтах итлесен хӑйсем ӗҫӗсене хӑвӑртрах пурнӑҫласа пӗтерееҫҫӗ. Каҫкӳлӗм кинона е театра кайса канма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Раксен паян пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫсене пурнӑҫлас кӑмӑл ҫук. Вӗсем хӑйсене кӑсӑклӑ та йывӑр ӗҫ шанса парасса кӗтеҫҫӗ. Анчах та пуҫлӑх сире пур ӗҫе те пурнӑҫласа кӗртмелле пулнине систерет. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем таврари ҫынсемпе ытлашши чӑкӑлташма сӗнмеҫҫӗ. Хӑвӑра алӑра тытма, пуринпе те килӗштермелли ҫинчен аса илтереҫҫӗ. Хӗрсен паян чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивет. Апла пулин те канмашкӑн вӑхӑт кӑштах та пулин те тупма тӑрӑшӑр. Апатланма та вӑхӑтлӑ ҫӳрӗр. Сывлӑх ҫинчен те манма кирлӗ мар. Тарасасем паян хӑйсен тумалли ӗҫӗсене вӑхӑтпах палӑртса хунӑ. Ҫавна кура вӗсен вӑхӑт нумай пушаннӑ. Ҫак вӑхӑта вара хӑвӑр юлташсемпе тӗл пулса пӗрле савӑнса, канса ирттерӗр. Скорпионсен паян витӗмлӗ те пысӑк утӑмсем тума тивет. Ҫавна пула вара сирӗн сахал мар тар тӑкас пулать. Ҫӑлтӑрсем паян сире хӑвӑра ҫеҫ шанма сӗнмеҫҫӗ. Ухӑҫӑсен паян ӗҫсене васкамасӑр тумалла. Кашни ыйтушӑнах ӗҫтешсенчен канаш ыйтма кирлӗ мар. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑх пулсан сире тӑвансем пулӑшӗҫ. Тукачакисен иртнӗ самантсене аса илме пӑрахмалла. Уйрӑмах хурлӑхлӑ самантсене, тахҫанхи юрату пирки манма тӑрӑшӑр. Ӗҫпе ҫыхӑннӑ васкавлӑ ҫулҫӳреве каймалла пулма пултарать. Шывтӑкансен паянхи кунӗ юмахри пек иртет. Мӗн пирки шутласа илеҫҫӗ, йӑлтах пурнӑҫланӗ. Тен, сирте улттӑмӗш туйӑм та ҫуралӗ. Килте ӑнланманлӑх сиксе тухма пултарать. Пулӑсен кунӗ паян хӑйсен яланхи ӗҫне пурнӑҫласа иртет. Пӗр-пӗр юлташ сирӗнпе ялан тавлашусене кӗрет пулсан унпа пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшӑр. Ялан хирӗҫнипе ӗҫ пулмасть. Ну, туссем, ҫак сӗнӳ-канашсем те сире паянхи куна ирттерме пулӑшу кӳччӗр. Э, халӗ вара сирӗн комментарисене вуласа парасшӑн эпир. Э, паян аса илтеретпӗр эпир э, ҫул ҫӳрев ҫулсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫатпӑр тата тӗрлӗ транспорт пирки акӑ Татьяна Никандрова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр пурне те тет. Питӗ кӑсӑклӑ паянхи кӑларӑм, паянхи тема. Эпӗ халь вара маршруткӑра ларса пыратӑп. Пӗр хуларан тепӗр хулана каймалла практикӑна. Инҫе каймалла пулсан эпӗ маршрутка е халь автомобиль суйлатӑп. Пирӗн вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк экологи пирки шутламалла. Ҫавӑнпа эпӗ. обществӑллӑ транспортпа усӑ куратӑп. Хула тӑрӑх эпӗ троллейбуспа е автобуспа ҫӳреме юрататӑп. Унта вырӑн нумайтарах. Питӗ инҫех каймалла мар пулсан эпӗ ҫурран утатӑп. Хӑш-пӗр чух 10 километр та иртме пултаратӑп, тет. Ҫуллахи вӑхӑтра ман шутпа кама мӗн килӗшет. Ҫавӑнта тӗрлӗ ҫул ҫӳрев хатӗрпе усӑ курма пултарать. Хальхи вӑхӑтра питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Кӗтмен инкек-синкек кашни утӑмрах. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ҫул ҫӳрев хатӗрех хӑрушӑ тесе шутлатӑп. Ҫуран утсан та такӑнса ӳкме пулать те тӗрӗс каласан. Эпӗ практикӑра травматологи отделӗнче ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа пӗлетӗп, тет Татьяна. Тепӗр 50 ҫултан вара мӗнле йышши транспортпа усӑ курмаллине пӗлсе те ҫитерейместӗм. Тем тӗрлӗ улшӑнусем те пулма пултараҫҫӗ. Эпӗ шанатӑп, малашне ҫул ҫӳрев хатӗрӗсем ҫут ҫанталӑка сахалтарах сиен курма пултарнине. Пурне те ҫул ҫӳревсенче асӑрхануллӑ пулма сӗнетӗп. Васкакан вакка сикет тесе ахаль мар каланӑ. Тимлӗ пулӑр, ӑнӑҫу сунатӑп пурне те. Татьяна, мӗн пур пирки ҫырса хӑварнӑ хӑйӗн шухӑшне. Маттур, Татьяна, тавах сире. Ҫул ҫинче вӑхӑта усӑллӑ ирттерет. Эсир шӑпах та общество транспорчӗ ҫинче ларса пыракан пулнӑ май ир пулсан кӑларӑма тинкернӗшӗн сире уйрӑм тав сӑмахӗ калас килет. Ну, практикӑна ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ. Травматологи уйрӑмӗнче ӗҫлетӗп тенӗрен сирӗн пата пулӑшу ыйтма килекенсене кӗске вӑхӑтрах сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшу парса хавхалантармалла пултӑр. Ольга Иванова та хӑйӗн шухӑшӗпе паян ир-ирех пайлашать. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Уҫӑлса ҫӳренӗ чухне ҫуран утма аван. Ӑҫта та пулин каймалла чухне троллейбус суйлатӑп. Мӗншӗн тесен унта ирӗкрех те, меллӗрех пек. Маршруткӑсенче вара халӑх чышӑнса тулнипе ни кӗме, ни тухма ҫук. Ҫав хушӑрах Шупашкартан яла каяс пулсан маршрутка суйлатӑп. Аякри ҫул ҫӳреве тухма вара пуйӑс. Пуйӑс чӳречинчен пӑхса пыма питӗ юрататӑп. Тепӗр 50 ҫултан кирек мӗнле транспорт шухӑшласа кӑларсан та хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшӗнчен меллӗ, хӑтлӑ пултӑр вӑл этемшӗн те, ҫут ҫанталӑкшӑн та. Ҫулла пиҫсе вилмелле, хӗлле шӑнса хытмалла ан пултӑрччӗ унта тенӗ. Ну, паянхи кун ӑсчахсем паянхи ӗмӗртен те маларах пыраҫҫӗ темелле. Вӗсем питӗ вӑйлӑ хӑвӑрт шутлаҫҫӗ. Эсир ыйтнӑ сӗнӳ-канаша та шута илеҫҫӗ пулӗ тетпӗр, Ольга. Тавах сире. Ну, пуйӑс чӳречинчен тинкерсе малалла урапасене кустарса пымалли ҫул ҫӳревсем сирӗн пурнӑҫра ытларах пулччӑр. Юлташсем кӑмӑла ҫӗклес тесен ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла тата кӑмӑла ҫӗклекен хитре юрӑсем итлемелле, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек юрӑ лартса парар пулӗ. Парар пулӗ. Кун-ҫул юррине шӑрантараҫҫӗ ир-ирех Александр Васильев тата Александр Арсентьев. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑвана-тӑвана савсассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Пурнӑҫ хӑҫан лайӑх тесе хамӑр ума ыйту лартатпӑр пулсассӑн, пурте тӗрӗс-тӗкел, сывӑ пулсассӑн, юратнӑ ӗҫ пулсассӑн, ир тӑрсассӑн йӑл кулма сӑлтав пулсассӑн тесе хуравламалла пулӗ. Паянхи тема та пурнӑҫа лайӑхлатассипе питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ тесе палӑртас килет пирӗн. Ма тесессӗн ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кашни ҫыннах пырса тивет. Ҫуран ҫӳрекене те, руль умне ларакана та. Ҫавӑнпа та ваттине те вӗттине те тимлӗ пулма ыйтатпӑр та хамӑр темӑна телекураканӑмӑрсем эсир ҫырса хӑварнӑ комментарисемпе малаллах шӗкӗлчетпӗр. Анна Трифонова ҫырать ыр пултӑр тет. Эпӗ ытларах общество транспорчӗпе усӑ куратӑп. Сывлӑха усӑ кӳрес тесе вара ӗҫе ҫитиччен пӗр виҫӗ остановка маларах тухсан ҫуран утатӑп. Ҫуран утма питӗ юрататӑп. Тепӗр 50 ҫултан электромобильпе ҫӳрессе шанатӑп. Мӗншӗн тесен ку экологие сахалрах сиен кӳрет, тет Анна. Чӑнах та ҫуран ҫӳрени те экологие сахалрах сиен кӳрет. Халь вот шутларӑм-ха тата мӗнле хатӗрпе ҫӳретӗр, ҫул ҫӳрев хатӗрӗпе ҫӳретӗр тесе ыйтатпӑр та юлташсенчен, эпир куракансенчен. Ӗнер вара ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн кимӗпе ишсе ҫӳреме пулатчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте. Вӑл та транспорт, ҫапла вӗт. Мӗнех, паянхи хӑна ҫакӑн пек ҫанталӑкра машинсене еплерех хӳтӗлемелли пирки те ман шутпа телекуракансемшӗн усӑллӑ сӗнӳ-канаш парӗ-ха ҫапла вӗт. Ма тесессӗн пурнан пурнӑҫра темӗнле ҫанталӑка тӳссе чӑтса ирттермелле пулать, темӗнле лару-тӑруран та тухма май шырамалла туссем. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле малаллах пулӑр Алина Михайловна Николаева телекуракан хӑй шухӑшне яланхиллех ҫавра йӗркесенче хӑварнӑ. Салам пултӑр, ҫамрӑксем! Сар хӗрсемпе каччӑсем, аслӑ ӑру ҫыннисем, савӑк пулччӑр шухӑшсем. Ирхи шухӑш чи чапли, мал ӗмӗтли, кӑмӑлли, каҫхи шухӑш каялла, ирпе каяр малалла. Ҫуран ҫӳрен асӑрхан, транспортли ҫакна ан ман, килте кӗтекеннисем санӑн ҫывӑх ҫыннусем. Апла пӗртте васкас мар, йӗркене те пӑсас мар, транспорт тени пит аван, Хӑш чухне ҫӳреп ҫуран. Инҫе ҫула тухиччен ҫуран ҫӳреп темӗнччен. Ҫулла, хӗлле, кӗркунне е илемлӗ ҫуркунне пуйӑс илӗртет мана. Сасси каять кӑмӑла. Ҫӑмӑл машинӑпала ҫӳреме те аванах. Тепӗр 50 ҫул иртсен сывлӑшпала вӗҫӗҫ тен. Ҫапах ҫакна манар мар, йӗркесене пӑхӑнар. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсене, йӗрке тӑвакансене чӑннипех те пысӑк тав ырӑ ӗҫӗршӗн мухтав. Сире уйрӑм мухтав сӑмахӗсене парнелетпӗр, Алина Михайловна. Эсир чӑнласах та пархатарлӑ тата йывӑр ӗҫре тӑрӑшакан ҫул-йӗр инспекцийӗнче тӑрӑшакансене сума суса питӗ кӑмӑллӑ йӗркесем шӑрҫаланӑ. Тавах сире. Оксана Васильева тата ҫырса хӑварнӑ комментари ырӑ та савӑк кун пултӑр Мария та Дмитрий та пурте. Ялта пурӑннӑран, паллах, пирӗн чи ҫывӑх тус вӑл ҫӑмӑл автомашина. Унпа района та, ҫывӑхри хуласене те кайса ҫӳретпӗр. Чукун ҫул хӗрринче пулнӑран пуйӑс та алӑ айӗнчех темелле. Района е Канаша, Хусана е Мускава укҫу пур та кӑмӑллӑ пулсан вар та кай, ҫул ирӗк. Хамӑр ялтан та района автобуспа кунне виҫҫӗ кайса килме пулать, майсем туса панӑ. Шел, Ялтан Шупашкара ҫӳрекен автобуса нумай чуптармарӗҫ. Ку вӑл харпӑр хӑй килсенче автомашинӑсем йышланнипе те пулчӗ пулӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ман шутпа кашни водительтен, ҫуран ҫӳрекентен килет. Правилӑсене ҫирӗп пӑхӑнса ҫӳресен пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулмалла. Ытла васкаса ҫӳрекен водительсене вара ҫапла калас килет. Ҫӗр ҫинче эпир пур ҫӗре те ӗлкӗретпӗр. Юлса ҫитсен те каҫараҫҫӗ кунта, анчах вилӗм аллине лексен каялла ҫук вара. Ҫитес 50 ҫултан мӗнле транспортпа ҫӳренӗпӗр-ши ку ыйту маншӑн кӑсӑклӑ. Тен, кашни килсерен кашнин мини-самолет, вертолет пулӗ те ҫитес ҫӗре вӗҫсе ҫӳреме пуҫлӑпӑр. Ырӑ ӗмӗт шухӑшпах пурӑнасчӗ. Ӑнӑҫлӑ кун пултӑр тесе ҫырса хӑварнӑ Оксана. Тавах сире, сирӗн шухӑшӑршӑн. Чӑнласах та питӗ кӑмӑллӑ Наташа Расторгуеван кӗске шухӑшӗпе те ҫак самантрах телекуракансене паллаштарас тетӗп. Салам! Эпӗ ытларах ҫуран ҫӳреме юрататӑп. Халь ҫулла асӑрханӑ тӑрӑх нумайӑшӗ электросамокатсем кӑмӑллаҫҫӗ. Хӑш чухне юнашар вӗҫсе иртсе кайнӑ чухне мана питӗ хӑратаҫҫӗ вӗсем. Асӑрханмалла, экологине пулӑшас тесе, ҫут ҫанталӑка сиен кӳрес мар тесе транспорт шутласа кӑлараҫҫӗ пулӗ-ха тетӗп ҫитес вӑхӑтра тенӗ. Эпир те сирӗн шухӑшпа пӗр пулатпӑр та ҫакӑн пек ырӑ шухӑшлав ҫитес вӑхӑтрах тупӑнать пулӗ тетпӗр. Ҫуран ҫӳрекене те, руль умне ларма васкакана та паянхи куна аван ирттерме ыйтатпӑр. Тата Алексей Шадриковпа Ульяна шӑрантаракан Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ кӑмӑллӑ юрӑпа хавхалантарас тетпӗр. Епле-ха халиччен мана курмарӑн, Кунтах ҫӳретӗп-ҫке каҫсерен. Мӗн-ма-ши маларах татса памарӑн, Телей ҫут ҫӑлтӑрне ҫӳл тӳперен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Улмуҫҫисем пӗркенчӗк хатӗрлеҫҫӗ, Шур пурҫӑнтан шур ярапа ярса. Туй халӑх пек пыл хурчӗсем сӗртеҫҫӗ, Аманнӑ чӗрене хурлантарса. Туй халӑх пек пыл хурчӗсем сӗртеҫҫӗ, Аманнӑ чӗрене хурлантарса. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Яш ӗмӗр иртнине пачах сисмерӗн, Хӗвел пек иртетӗн манран кулса. Эс те пулин мана шелле пӗлмерӗн, Ма килтӗн-ши ытла кая юлса? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа. Манпа тӗл пуличчен Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ыр пултӑр тепӗр хут хаклӑ вулакансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑварӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир. Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пирӗнпех пулӗ тесе шанса тӑрса ир пулсан кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян аса илтерсе хӑварас килет пирӗн эпир ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр тӗпеле Чӑваш Енре Шалти ӗҫсен министерствин ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗн управлени ертӳҫин ҫумне Геннадий Васильевич Чурбанова йыхравларӑмӑр. Геннадий Васильевич, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Пирӗн яланхи япала ӗнтӗ вӑл. Эпир яланах ырӑ кӑмӑлпа ӗҫе ҫӳретпӗр. Кунта та ҫавӑн пекех ырӑ кӑмӑлпа килетпӗр. Лайӑх пулмалла, ырӑ кӑмӑлпа пурӑнсан пурне те лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Эпир ҫав тери хавас сире курмашкан. Пирӗн телекуракансем те нумайӑшӗ илтнӗ пулӗ-ха республикӑри ҫул-йӗр инспекцийӗ шӑпах та утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑйӗн 85 ҫулхи ҫавра юбилейне паллӑ тӑвать. Апла пулсассӑн ҫак инспекци йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ уяв ячӗпе эпир сире тата сирӗн патра ӗҫлекен пур ҫул-йӗр ӗҫченӗсене чунтан саламлатпӑр. Сирӗн ӗҫпе те пархатарлӑ. Тепӗр енчен палӑртса хӑвармалла ҫав тери йывӑр. Ҫапах та эсир таса чунпа, тӳрӗ кӑмӑлпа хӑвӑр ӗҫре тӑрӑшнӑран кулленех вун-вун ҫынна пулӑшатӑр, ҫӑлатӑр. Тавах сире ҫакӑншӑн уяв ячӗпе. Тавах. Ҫак уява еплерех хатӗрленетӗр-ха? Уяв хатӗрленни ӗнтӗ вӑл пирӗн кашни кун ӗҫсем тунинчен килет. Уяв вӑл сӗл хушшине ларнипе кӑна мар те. Вӑл чӑнах та йӗри-тавра хӑрушсӑрлӑх пулсан уяв пулма пултарать. Пирӗн пурин те лайӑх пурӑнас килет. Тӑтӑрмахсем ан пултӑрччӑр тетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах вот каласа хӑварас килет, мӗнле пуҫланнӑ-ха вӑл пирӗн ГАИ служби? Виҫҫӗмӗш июльте, 1936 ҫулта, ӑна йӗркеленӗ постановление Совнаркома СССР постановленипе. И ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн служба кайнӑ ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче пӗрремӗш начальник те пӗр госавтоинспекци, ун чухне пӗрремӗш пайра тӑхӑр ҫын кӑна ӗҫленӗ. Пулнӑ Мижеров Серафим Тихонович. Вӑл октябрь вӑтӑрҫҫӗмӗш ҫултан тин ӑна лартнӑ унта. И майпен пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек ӗҫленӗ. Тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ун хыҫҫӑн пулнӑ Дмитрий Васильевич Зимин, ун хыҫҫӑн Абрамов Георгий Николаевич, ун хыҫҫӑн халӗ уже Петушков Евгений Михайлович, вара аллӑ саккӑрмӗш ҫулта Меркушев Прокопий Александрович, вӑл нумай ҫул ГАИ начальникӗ пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн Николаев Михаил Петрович, ун хыҫҫӑн Флотский Геннадий Алексеевич, Мосунов Иван Кириллович, Мосунов хыҫҫӑн пирӗн Степанов Николай Алексеевич. Вот вӑл питӗ вот как раз Степанов Николай Алексеевич вӑхӑтӗнче пирӗн отделтан ГАИ управлени туса хучӗҫ. Ҫӗнӗ здани турӗҫ. Ун хыҫҫӑн пулчӗ пирӗн начальник Кириллов Александр Сергеевич. Вара 2003 ҫултан Ежеев Владимир Федорович. Ун хыҫҫӑн уже Глухов Евгений Валентинович. А халӗ уже вун тӑватӑ ҫул мар сейчас, сакӑр ҫул ытла уже пирӗн ГАИ управленипе ГАИ управлени пуҫлӑхӗ Романов Владимир Геннадьевич. ҫав таранпа ӗҫлетпӗр, кашни ҫул тӑрӑшатпӑр. Йывӑрлӑхсем чӑнах та нумай. Эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Вунтӑваттӑмӗш ҫулта пире питӗ пысӑк сокращени турӗҫ, хӑвӑр та пӗлетӗр. 22% ытла. Халь ҫынсем ҫул ҫинче сахал. Хамӑр вӑйсемпе кӑна эпир пултараймастпӑр, йӑлтах туса ӗлкӗрейместпӗр пӗтӗм ҫӗре ҫитме. 12 ытла метр, километр ытла ҫул ҫинче хальхи пур сотрудник ГАИсемпе йӗрке туса пӗтерме ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та шутлап, сывлӑхлӑ пирӗн тӑвансем киле килтӗр тесен пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Хамӑрӑн пӑхӑнмалла ӗнтӗ ҫакна. Эсир унччен калар, чи малтан тӑхӑр ҫын кӑна ӗҫленӗ тесе. Кайранах тата кавӑр 20% сахаллатнӑ сотрудниксене. Халь вара миҫе ҫын ӗҫлет сирӗнпе пӗрле? Халь пирӗн штат тӑрӑх 552 ҫын. Унта пурте кӗреҫҫӗ. Начальник управленийӗнчен пуҫласа инспектор таран. Унтан права паракансем, машина регистраци тӑвакансем тата ыттисем те. Веҫ пурте пӗрле. Веҫ пурте пӗрле. Пилӗк ҫыраллӑ ҫынчӑнах та ӗнтӗ 12 000 километр ҫулсем. Ну, тепӗр енчен ҫул ҫинче тӑракансем 200 ытларах кӑна. 200 ытла ҫын вӑл ҫул ҫинче йӗрке туса ӗлкӗреймест. Давай шутлап вӗсен канмалла та, пирӗн трудовой кодекс пур. Ҫавӑнпа кунта пирӗн пурин те пӗрле шутламалла. Вот киле вӗт-ха пирӗн эпир ҫӑмӑл машина юрататпӑр. Пирӗн хӑвӑрах ҫитес килет, хӑвӑрах каяс килет. Вӑл ҫавӑн пек япаласене праздниксенче питӗ лайӑх куратӑн. Троица кунне. Вот. Хӑш-пӗр ҫулсем ҫинче ҫав тӑвӑртарах сӗрӗм тӑрать. Мӗншӗн тесен ҫынсем ҫул йӗркине пӑсса обочина тӑрӑх машина ҫул хӗррипе каяҫҫӗ. Ытти ҫынсене чӑрмантараҫҫӗ. Кайран вӗсем хӗсӗне-хӗсӗне кӗреҫҫӗ, ҫынсене чӑрмантараҫҫӗ. Каллех шутласа пӑхсан нервозная обстановка тетпӗр. Чана туса хураҫҫӗ вӗсем. Ну, пӗр-пӗрне пирӗн уважать тумасан темелле пурӑнмалла. Вӑл маларах ҫавӑн пек айккинчен кайса маларах ҫитсе мӗн пулать-ха? Ним те пулмасть. Пилӗк минут, 15 минут ҫур сехет маларах ҫитсе мӗн пулать вӑл? Мӗн туса ӗлкӗрет вӑл? Ним туса та ӗлкӗреймест. Васкакан вакка сикнӗ тет. Чӑвашсем калаҫҫӗ. Ма васкамалла-ши? Апла пулсассӑн ваттин те вӗттин те руль умне лараканӑн чӑн малтанах, паллах та, правила пирки шутламалла, ҫемье пирки, сывлӑх пирки тата ытти ҫынсем пирки те манса каймалла мар тесе палӑртас килет манӑн. Республикӑри управлени районти ялсенче, район, район шайӗнче, поселенисенче вырнаҫнӑ ҫак ҫул-йӗр ӗҫтешӗсемпе те ҫав тери тачӑ ҫыхӑнура тӑрать-ха. Чӑнах та тачӑ тӑрать. Эсир питӗ тӗрӗс каларӑр. Эсир хамӑра хамӑр мӑн тумасан, пӗрле пулмасан ун пек пулмас. Вот ҫав ман ҫавна каласа хӑварас килет. Эпир ҫемьере пирӗн ывӑл или атте, анне, асатте те пӗр машинӑпа тухса каять. Эпир ӑна куратпӑр, например, ывӑннӑ вӑл. Или мӗнте пулсан пысӑк праздник пулнӑ килте. Ӗҫкӗ-ҫикипе ҫыхӑннӑ праздник теме пулать ӗнтӗ. Эпир ӑна пӑхса тӑрсах лартса тӑратпӑр. А, инҫе мар-ха, пӗр километр кӑна каймалла. А ҫавна КАИ работникӗ чарсан, атя-ха ҫырмастпӑр хутне, ҫырмастпӑр тетпӗр. Нумай юлмарӗ вӗт-ха, ним те пулмарӗ. А если пулнӑ пулсан, пирӗн пек тӗслӗхсем нумай. Вот иртнӗ эрнере каҫхине ман кайма тиврӗ авари вырӑнне, Етӗрне районне. Вот вӗсем кунӗпе ӗҫленӗ, питӗ кӑмӑллӑ, маттурсем. Колхозра ӗҫлет, тракторсемпе, тӑватӑ трактор ун ҫинче. Лайӑх ҫемье, ачисем пур, кӑмӑллӑ ҫын ӗҫмест. Ну, кунта вот темскер туртнӑ ӑна. Каҫхине вӗсем утӑ кӗртнӗ хыҫҫӑн пӑртак ӗҫме тивнӗ тейӗпӗр. И каҫхине киле килнӗ чухне повар та кӗреймен, чарӑнса ӳкнӗ. Вот ременсем ҫыхӑннӑ пулсан пассажирӗ те хӑй те пассажирӗ вилместчӗ. Вот эпир хамӑра хамӑр упрама пӗлместпӗр. Ремень ахальтен шутласа кӑларман-ха ӑна, ӑна ҫыхӑнмалла. Ун пек тӗслӗхсем пирӗн питӗ нумай. Он тоже иртнӗ эрнерех Красноармейски районӗнче питӗ вӑйлах вӑласа килнӗ. Чӑнах та ӳсӗр пулнӑ ӗнтӗ. Халех пассажир вилсе кайрӗ. Ременьпе ҫыхӑнман, ӑна машина ҫаврӑна пуҫлать, ҫынна кӑларса пӑрахать, машина айне пулсах вилет. А кабини тӗрӗс-тӗкелех ременьпе ҫыхӑннӑ пулсан, чӑнах та вӗсем больницӑна выртма тиветчӗ, ахӑртнех. Анчах та ҫын чӗрӗ тӑрса пулатчӗ. Ҫавӑн пек калас килет. Сирӗн ӗҫ питӗ йывӑр-ҫке. Ҫил-тӑман пулсассӑн та, асар-писер ҫумӑр пулсассӑн та, ҫӗрле е ытлашши ир пулсассӑн та сирӗн ҫакӑн пек чӑрмавлӑ авари вырӑнне вӑхӑт тупса тухса каймаллах. Кунта вӑхӑт тупнинчен мар ӗнтӗ, пирӗн каймаллах унта. Пире ҫӗршыв каланӑ, каймалла тенӗ. Вӑл аварисем вӗсем пӗр япала-ха. Чӑнах та хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗрсем пӑрлаклӑ пулаҫҫӗ. Хӑҫан ҫил вӑйлӑ вӗҫтернӗ чухне, юрлӑ ҫунӑ чухне ҫулсем хупланса лараҫҫӗ юрсемпе, иртсе кайма ҫуккӑ. Ку чӑнах та ку чӑрмав федераллӑ трасса ҫинче нумайрах пулать. Унта машинӑсем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республики ҫавӑн пек вырӑнта ӗҫе вырнаҫнӑ. Анмалли, хӑпармалли ҫырма-ҫатра вара чӑнах та вӗсем ҫуллахи резинӑсемпе машинӑсем 50 тонна, 30 тонна машинӑсем ҫӳлелле питех хӑпарасшӑнах мар. Вӗсем вара пуҫлаҫ пӗр вырӑнта чакаланса ларма. Вӗсене тоже туртса кӑлармалла. А пирӗн пек техника ҫуккӑ. Вот техника жыран, кӳршӗне каян, унта каян, колхозсене каян, юнашар мӗнле иртсе кай техника, пысӑк техникӑсен чӗнен. Дорожный организацисен техника мӗнле пур вӗсене КДМ тетпӗр, он песок сапса ҫӳреҫҫӗ вӗсем, вӗсене чӗнетпӗр. Вӗсен вӑйӗпе кӑна кӑлараймастӑн, техникисем пысӑк. Хӑш чухне анса кайсан кран та шырамалла. Вӗсен пулмалла тӗрӗссипе, вӗсем пока пирӗн ҫук. Ӑна эпир йӑлтах хамӑр тупса, ҫынсене пулӑшса каятпӑр. Теприсен хӗлле солярки шӑнса ларать. Машина ӗҫлемест, шӑнса кайнӑ водитель ниҫта кайса кӗреймест. Вӗсене илсе кайса ҫывӑхри пункта илсе кайса чей ӗҫтерсе унта яратпӑр. Кайран машинине уже сӗтӗрсе урӑх ҫӗре илсе кайса пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ун пек пулӑшмасан ҫын ҫитеймест килне, вӗсене тоже килте кӗтеҫҫӗ. Чӑнласах та, питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр. Ҫакӑншӑн сире уйрӑм тав сӑмахӗ калас килет. Телекуракансене хӑвӑрпа та тӗплӗнрех паллаштарас килет. Геннадий Васильевич, эсир ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, хӑҫан шутларӑр-ха? Вӑт ҫакӑн пек ҫынна пулӑшас ӗҫе вырнаҫатӑп тесе. Хӑш-пӗрисем вӗт-ха хӑйсене тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ те, ытла йывӑр пулнӑран нумайӑшӗ тата ӗҫе пӑрахнисем те пулнӑ. Чӑнах та ун пеккисем питӗ нумай. Эп ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнче, Чӑваш Республикинче, Ҫӑлатӑк ялӗ. Вуннӑ пӗтернӗ, кайран Шупашкарта вӗреннӗ. Хама ун чухне шутламан, КАИ работникӗ пулать тесе. Урӑх тӗллевсем пулнӑ. Шкул вӑхӑтӗнче кам кӑна пулман ӗнтӗ эпир. Учитель те пулнӑ, космонавт та пулнӑ, водитель те пулнӑ, врач та пулнӑ. Сочиненисем ҫырнӑ. Ну, ҫавӑн пек салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн ҫавӑн пек пулчӗ. Вот тӗллев ҫавӑн пекки ҫуралчӗ. Именно ГАИне каяс тесе. Вара хамӑн вырӑна тупрӑм пуль тесе шутлатӑп. Ӗҫлетӗп. Паянхи Япӑххине куна питех миҫе ҫул? каламасть-ха. Паянхи куна эп 93 ҫулпа ҫултанпа ӗҫлетӗп. Паянхи куна 28 ҫул пулать. Тӗлӗнсе каймалла. Эсир чӑнласах та чунпа та чӗрепе те ҫак ӗҫе парӑннине палӑртмалла пуль ӗнтӗ. Паянхи калаҫу тӗрлӗ ӳсӗмри телекураканшӑн усӑллӑ пултӑр тетпӗр. Профилактика енчен те аса илтерес енчен те пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн республикӑра Шупашкар хулинче те, район центрӗсенче те пулас водительсене хатӗрлекен ятарлӑ автошкулсем нумайланчӗҫ. Ҫак автошкулсенчен вӗренсе тухакансен йышӗ миҫе процент-ши? Кунта процентпа каламалла мар, наверное. Пирӗн автошколсем чӑнах та ҫав вӑхӑтрах нумай тесе те калама ҫук. Ҫав вӑхӑтрах питӗ аталан теме те ҫук. Вӗсем шучӗпе каласан 56 ытла филиалсемпе, мӗнсемпе, вырӑнсемпе ӗнтӗ. Практически кашни райцентрсенче вӗсем пур. Ытларах Шупашкарта ӗнтӗ. Ҫурри Шупашкарта. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑхӗ те ытларах Шупашкарта пурӑнать. Если капла илсен миллион та 200 пин тесе шутлатпӑр пулсан, Шупашкар агломерацинче Чебоксарский район, Моргауш илсен, Новочебоксарск ӗнтӗ ҫак юнашар районсене илсен, тӗрӗссипе каласан, пӗр ҫичҫӗр кунта пурӑнаҫҫӗ. Ытларах та пуль ӗнтӗ. Нумайӑшӗ кунта килсе ӗҫлесе ҫӳреҫҫӗ, ялта прописка пулсан та. Ҫавӑнпа тӗрӗс калама ҫук. Пӗтӗм пурнӑҫ пирӗн Чӑваш Республикинче Шупашкар тавра. Ҫавӑнпа автошколӑсем те Атӑл хӗрринче пурӑнаҫҫӗ. Кунта Атӑл хӗрринче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене ӗнтӗ вӗренеҫҫӗ. Ну, кунта мӗн каласа хӑвармалла? Хальлӗхе. Законодательство енӗпе илсен автошколсене лайӑх вӗрентсе кӑларма курсантсене тӗллевӗ питех ҫуккӑ. Вӗсен мӗншӗн тесен вӗсен интересӗ ун пекки ҫуккӑ. Сдавать тӑвая те тӑваймас-и? Сдавать тӑваймасан вӗсем патне калла килет. Каллех вӗсен ҫӗнӗ ҫын, каллех ҫӗнӗ укҫа, каллех ҫӗнӗ вӗсем валли ӗҫ пур ӗнтӗ. Вӗсем вот пирӗн курсант кашни вот атя лайӑх вӗренсе пӗтерте право илтӗн-и тесе калама хальхи вӑхӑтра пока калаймастпӑр-ха. Вӑл кӑтартать даже пирӗн пӗрремӗш шаспа нумай автошколӑсем 10% сдавать тӑваҫҫӗ, тӑваймаҫҫӗ пӗрремӗш шаспа хӑш-пӗр автошколӑсем. Ну, пур вӗсем ку официаллӑ, йӑлтах пур. Пирӗн сайт ҫине кӗрсен пур кашни йышӗ мӗнле автошкола, хӑш мӗнле вӗренет, мӗнле кӑларать. Вӗсен мӗнле процентпа сдавать тӑваҫҫӗ, мӗнле пӗрремӗш раз ӗнтӗ, мӗнле процентпа сразу права илеҫҫӗ аллине, ӑна йӑлтах пӑхса илме пирӗн официаллӑ сайтра пулать. Пирӗн питӗ шанас килет ӗнтӗ. Кунран кун эпир вӗт-ха яланах лайӑххи патне ӑнтӑлатпӑр. Ҫак автошкулсем те пӗлӳ шайне ытларах лайӑхрах парас тесе тӑрӑшӗҫ тесе. Паянхи кӑларӑмпа тата руль умӗнче ҫӳрекенсем пулас водительсем пирки кӑна мар, ҫуран утакансем пирки те сӑмаха пуҫарас килет. Икӗ урана нумай чухне тытса чарма ҫӑмӑлтарах, тӑватӑ машина урапине тытса чариччен. Ҫӑмӑл утакансене паянхи эфирта эсир мӗнле сӗнӳ-канаш панӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Вӗсене пула та вӗт-ха тӗрлӗ чӑрмав ҫул-йӗр ҫинче сиксе тухма пултарать. Ку питӗ тӗрӗс каларӗ эсир кӑна. Кунта ман каламалли те ытлашши ҫукка. Ҫуран тӑкансен чӑнах та вӗсен йӗри-тавра машинӑсем, йӗри-тавра велосипедсем, юлашки вӑхӑтра сим теппӗр, самокатсем. Вӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ унта. Тӗрлӗ скутер, мопед, хальсерен нумай. Питӗ техника нумай. Ҫавӑнпа ҫуран ҫӳрекенсене вот чӑнах та хам та ҫуран ҫӳрепӗн те унта-кунта пӑхан питӗ кансӗр. Халь пирӗн администраци чӑнах та правительство питӗ нумай тӑвать. Тротуарсем, велосипедный дорожкӑсем, вӗсем, ну, вӗсем пӗтӗм ҫӗре ҫитмеҫҫӗ. Ну, ун патне каятпӑр. Правительство комиссийӗ пирӗн питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Вӑл енӗпе эпир пешеходсем пирки те, ку велосипедсем пирки те унта нумай калаҫатпӑр. Пешеход, мӗне те пешеход тепӗр ҫуран ҫӳрекенни мӗнле пулмалла? Мӗнле киле тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле? Ун пуҫӗ яланах сулахая та сылтӑмалла та малалла та хыҫалла та пӑхкаласа ҫӳремелле. Ҫул ҫул ҫинче пулсан, тротуар пулсан юрать. А эпир те юлашки вӑхӑтра урӑх картина куратпӑр. Пешеходный переход, светофор ҫуккӑ, нерегулируемый пешеходный переход теҫҫӗ ӑна. Пешеход телефонне тытнӑ. Наушник тӑхӑннӑ, шапкине антарса хунӑ, утса пырать. Вӑл хӑйӗн ҫулӗпе пырать, пешеходный переход. Все, ӑна ним те кирлӗ мар, вӑл ман ҫулпа, ман главный дорога. Вӑл лайӑх пырать, хӑйне лайӑх туять. Ну, унта машина тин кӑна тӗрӗс каларӗ, тӑват урапа. Унӑн техника вӑл ҫӗмӗрӗлме те пултарать, тормозы тытмасан та пултарать. Или водителӗ питех мӗн мар, опычӗ сахалтарах. Вот ҫавна пулать те авари. Ҫавӑнпа водительсен те, пирӗн ҫуран ҫӳрекенсен те питӗ тимлӗ пулмалла. Ҫул ҫине тухас пулсан, ӑҫта машинӑсем ҫӳреҫҫӗ, питӗ асӑрханса малтан сулахаялла, кайран сылтӑмалла и хӑвӑрт каҫмалла. Саркаланса майӗпен утса пыни ҫул ҫинче вӑл хӑвӑр мӗне хӑрушсӑрлӑха питӗ мӗне мӗнле хӑрушсӑрлӑх пулмасть вӑл уже. Ҫуран ҫӳреме кансӗр, но ҫав вӑхӑтрах лайӑх. Сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Сывлӑх валли лайӑх. Геннадий Васильевич. Чачарӑпа тархасшӑн тепӗр сӑмах калас килет. Эпир халь вот юлашки вӑхӑтра спортпа питӗ мында пур. Пурте нумайӑшӗ туслӑ, пирӗн факсем нумай, физкультурный центрсем нумай, унта ҫӳреҫҫӗ ҫынсем. Вот эпир хамӑра хамӑр мӗне улшат тумастпӑр темелле. Пирӗн ҫанта заниматься нумай кайсан спортпа, машинӑпа обязательно центральный хода хӑпарса лармалла. Или что-то пулсан ҫывӑха, что-то ҫывӑха кӗмелле. Эпир сейчас спортпа, эпир утма, чупма каяпӑр. Вара машина ларта кинерех пӑртак ҫуран утса кил пӑртак. Занимайся, уҫӑ сывлӑшпа сывла. Хӑвӑн мӗнне сывлӑхна ӳстер, тӗреклет. Йӗри-тавра пӑхкала, кайӑк сассисене итлекеле. Вот ҫавна эпир тӑвасшӑн мар. Пирӗн Вот эпир мӗне, ҫын ҫыннах ӗнтӗ вӑл, а вӑл хамӑртан килет. Психологи ҫавӑн пек ӗнтӗ. Культурӑна пӑртак пысӑклатсан, хамӑр хушӑмӑрта. Лайӑх пулмалла пуль тетӗп. Ҫапла чӑнах та, Геннадий Алексеевич, пирӗн тӗлпулупа усӑ курса ман хамӑн ҫакӑн пек ыйту пур. Ачасем ӳссе пыраҫҫӗ, автокреслине вырнаҫмасть, шӑнӑҫмасть. Ҫакӑн пирки ыйтса пӗлесшӗнччӗ эпӗ. Тӗрлӗрен пур вӗсем халь, тӗрлӗ автокрес вӗсем бустер теҫҫӗ. Ахаль кутайне хурса лармалли кӑна. Ҫак япала вӑл усӑллӑ-ши е усӑллӑх мар-ши вӑл? Специалистсем каланӑ тӑрӑх, пустӑрпа питех усӑ курмалла тесе каламаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл хӑрушсӑрлӑх пӗтӗмӗнчен тытаймасть. Вот детское кресло тетпӗр, вӗсем лартнӑ, мӗнле вырнаҫмаҫҫӗ вӗсем тӗрлӗрен размерсемпе. Пирӗн малта вуниккиччен фактически ларма юрамасть малти кресло ҫинче пӗчӗк атьсен. Вӗсем атьсем халь акселератсем, хор тӳсеҫҫӗ. Вот ҫавна каласшӑнччӗ. Ҫыхӑнма пулать ӗнтӗ. Кунта саккунӗсене пурте пӗлетпӗр. Анчах та шутлатпӑр, авось пронесет, авось может и не пронести. Киле тӗп-тӗрӗс, тӗрӗс йӗркеллӗ сывлӑхлӑ килес килет. Ман шутпа пурин те ҫавӑн пек килес килет. Ҫавӑнпа асӑрханса пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫул ҫинче чарӑнсан двора кӗрсе кан, хӗлле пулать, ман хампа та пулнӑ. Вот кӗрен пӑхан айккинче машина хӗлле буксовать туса ларать. Чарӑнан, трос пур, троспа сӗтӗрсе кӑларан. Тепринче хам лартӑм. Чӑнах та, ик-виҫӗ машина пырса ларчӗҫ. Юлташсем мар, мӗнсем, ма палламасть те вӗсем мана. Ҫавӑн пек пулӑшу памалла тесе туртса кӑлараҫҫӗ. Вот ҫав питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. И тепӗринчен тепӗр япала тепӗр япала каласа парас килет. Халь машина поток пысӑк. Тепӗр чухне двортан тухмалла машинӑпа. Тухаймастӑн. Халь тоже юлашки вӑхӑтра сӑнап, чарӑнаҫҫӗ, пӗчӗккӗн кӑларса яраҫҫӗ. Ну, сахал. Пока эпир ун патне ҫитсе пӗтеймерӗмӗр-ха. Вот. Чӑн вообще мане ҫитсе пӗтерсен пирӗн хулара ҫӳреме, машинӑпа ярӑнма, ӑҫта ҫитмелле, ҫавӑнта ҫитме лайӑх пулать пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, юлташсем, хаклӑ куракансем пӗр-пӗрне хисеплемелле, пӑхсах тӑмалла, пӗр-пӗрне пӗр-пӗрне юратмалла тесе каламалла та пулӗ. Чӑнах та, ҫакӑн пек пулсан вара хӑрушсӑрлӑх хӑрушсӑрлӑх пулать ҫул ҫинче ҫӳреме тата Геннадий Васильевичӑн ӗҫӗ сахалрах пулать ун пек пулсан. Вӑл кӑна мар, эпир манса катпӑр. Ҫӑмӑлтарах пулать. Вырӑсла калам-ха кӑна, нам нельзя оставаться равнодушным. Вот ҫав питӗ мӗне япӑх япала. Пирӗн ТТП пулчӗ ҫав происшествие. Чӑнах та ӗҫ хыҫҫӑн пӗр арҫын возрасте ҫул хӗрринче пешеходный переход панче тӑрать силленсе. Ҫынсем юнашар тӑраҫҫӗ, ик-виҫӗ ҫын, анчах пӗри те ӑна туртмасть калла, пӗри те асӑрхаттармасть. Ҫав вӑхӑтрах машина иртсе кайрӗ те ку сулӑнса хыҫалти урапи патне ҫул ҫине ӳкрӗ. Ҫул ҫине ӳкрӗ. Ладно, урапине кӑна лекрӗ, ӑна ывтса айккине, вӑл чӗрӗ тӑрса юлчӗ. Вот ҫавна хӑшӗ те пулсан каланӑ пулсан, атя пӑрӑн-ха пӑртак кунта ҫывӑх ҫул патне ан пырӑр-ха тесе. Ку вӗсем пирки кӑна мар, ачасем пирки. Вот хамӑр ачасем ӳсеҫҫӗ, ачасене вот ҫул панче хӗрринче тӑма айккине асӑрхаттарсах тӑмалла. Тем более ачасем вӗсем сикипе ҫӳреҫҫӗ, самокатсемпе ҫӳреҫҫӗ, велосипедсемпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫул пешеходный переход урлӑ велосипед ҫинче анмаҫҫӗ, ҫав пекех ярӑнса каҫаҫҫӗ. А вӗсен анмалла, велосипеда чышса каҫмалла. Вот ҫав йӑлтах пиртен килет. Каласшӑн, давайте не оставаться равнодушными. Геннадий Васильевич, паянхи кӑларӑм ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх енчен кӑна усӑллӑ мар, ҫынна ҫакӑ пурнӑҫра ҫын пулса юлмаллине тепӗр хут аса илтерекен эфирта пулчӗ. Тавах сире, пӗр-пӗрне яланах пулӑшу аллине кирлӗ вӑхӑтра тӑсса памалла, тӳрӗ кӑмӑллӑ ҫын пулмалла апла пулсассӑн пирӗн. Шӑпах та эсир хӑвӑр ҫакӑн пек тӗслӗх пулнӑран ҫак ӗҫре нумай ҫул хушши ӗҫлетӗр те ӗнтӗ. Тата нумай ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Сирӗн ӗҫ иртен-ҫӳрене ҫав тери кирлӗ. Юбилей ячӗпе тепӗр хут саламлатпӑр. Паянхи ир хӑвӑр мӗнпур ӗҫтеше уҫӑ эфирта саламлама сире ыйтас килет. Тавтапуҫ. Пурне те лайӑх ҫул сунатӑп. Ан манӑр, сире пурте, пурне те килте кӗтеҫҫӗ. Тавтапуҫ. Тавах сире. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи ир ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗн управлени ертӳҫин ҫумӗ Геннадий Васильевич Чурбанов пулчӗ. Эпир пур ҫул-йӗр инспекторӗсене уяв ячӗпе саламлатпӑр та паянхи кӑларӑма та ятарлӑ лозунгпа вӗҫлетпӗр. Сире килте кӗтнине ан манӑр тетпӗр. Ир пулсан кӑларӑма паян эпир ертсе пытӑмӑр Дмитрий Верьялов. Тата Мария Шагарова. Юлташсем тепре тӗл пуличчен сывлӑхлӑ пулӑр.